2021 hk'awꞈ April ha pa awˇ nyi, shiˉ nyi, mvuhˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 3 leh 4. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15 ka naˉ 3 leh 4. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ lawn uiˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ peuˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh peuˬ. Tuˍ bvuhˇ hk'aw tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve shiˉ nyi lehˬ, aˉ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suhˍ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'oˆ ve Saturday chi ve htaꞈ ha pa liꞈ awˬ hk'aw nyi awˬ leh meuˇ suhˍ nyi teˇ nyi htaꞈ teh taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, Easter Sunday, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ la ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, miˬguiˬ teˇ maˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ la ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, BC 6 hk'awꞈ leh 4 hk'awꞈ awˬ kaˍ lo paw la ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, BC 27, AD 27 hk'awꞈ htaˇ, yawˇ iˉ kaˆ tuˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, AD 30 hk'awꞈ htaˇ yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. AD 30 hk'awꞈ ve yawˇ hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon suh ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ tehꞈ, sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yawˇ maw piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a mawˬ leh, maˇ maw piˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a mawˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh paw la htaˇ, chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, a shu kaꞈ mawˬ g'a ve, yuˬ g'a ve, htawˇ g'a ve, awˬ chawˇ te g'a ve, heuˍ puiˉ ve, beuꞈ puiˉ ve, meuꞈ puiˉ ve, shiˉ puiˉ ve, chaw yaˇ ve awˬ to pfuhˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ aˉ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ, chaw yaˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, G'uiˬsha chaw hk'a peu-eˬ mawˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ chaw hk'a peu-eˬ mawˬ maˇ na. Nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw ceh tiˉ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw ceh tiˉ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw, oˇ ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maw piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a mawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu teˇ hpaˍ htaꞈ maw piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ-aˬ. Leuˉ leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi htaˇ, awˉ lawˉ peu lehˬ Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 29 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˍ hpfuh lo k'ai ve yaˇ miˇ awˬ lawn k'o, aˉ nyi shiˉ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ponˬ laˇ ve hkawꞈ nyi htaˇ, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ te leh tuˍ piˇ pa taw, naˍ manˇ maˇ g'a shehˍ aˉ piˇ ve pa taw, naˍ manˇ shehˍ piˇ tuˬ k'ai ve Maˍriˆ meh ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ maw piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ laˬ, yawˇ ceh tiˉ maˇ kawˆ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve tuˍ hpfuh hk'aw lo laˬ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'o, yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu teh ve, yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, yawˇ awˉ lawˉ peu haꞈ maˍ piˇ ve, awˉ lawˉ peu maw piˇ ve k'oˆ ve chi, cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Peˍtruˆ yoˬ le, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 24, 34 awˬ hk'aw lo, htaꞈ ma pa taw Peˍtruˆ htaꞈ maw piˇ ve le. Yawˇ Peˍtruˆ htaꞈ, Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, yawˇ htaꞈ maw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ g'aˇ shehˆ moˍ teˇ moˍ lehˬ, Eˇmawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 24, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇmawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh caˇ te htaˇ, Yeˍsuˆ lawˬ tehꞈ yawˇ hui g'a shiˍ ve. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ Htoˉmaꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ maw piˇ htaˇ yawˇ maˇ chehˇ pa taw, Htoˉmaꞈ chehˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ maw piˇ leh, Hehꞈ, ngaˬ ve nyi kuˇ aꞈ htawˇ nyi, ngaˬ ve laꞈ sheh htawˇ nyi k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve. Yoˇhanˬ liꞈ 20, 24 leh 29. Awˬ nu teˇ moˍ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ leh Pawˇluꞈ leh tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to maw piˇ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21, 19 awˬ hk'aw lo leh Htoˉmaꞈ maˇ la sheˍ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maw piˇ ve. Ngaˇ ca chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 21, 1 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po ngaˇ ca chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ maw piˇ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15 ka naˉ 6 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ nu yonˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ 500 g'aˇ hpaˆ htaꞈ mawˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a mawˬ ve oˇ ve chaw te toˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ maˇ heˆ, maw laˇ htaˇ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ teꞈ chehˇ ve awˬ lawn maw piˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ pa taw tcuh yaˇ hui teˇ hpaˍ, Peˍtruˆ hui Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve ngaˇ ca shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yawˇ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la ve hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ ve na nyi hkawˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ 15 hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la ve hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve cawˬ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na teꞈ la ve pa taw, awˬ lawn k'o chi ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ yoˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, yaꞈ nyi cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ la k'o, ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve kaꞈ maˇ heˆ, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ ponˬ sheˍ. Suh ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ sheˍ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ti keu-a kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ maˇ teꞈ la ve hk'e k'o. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ-a ve kaꞈ maˇ biˇ laˇ. G'uiˬsha ve prophet k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ biˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pa taw, chi hk'a peu-eˬ biˇ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ taw ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aw teꞈ chehˇ le, ngaˬ ve nyi ma hk'aw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suhˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw co co taiˍ taiˍ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh yawˇ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve shaˉ hkiˆ, shu aꞈ taˉ k'awꞈ maˍ tcuh, shu aꞈ taˉ k'awꞈ nyi tcuh, ngaˬ nyi-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ hk'aw yawˇ chehˇ ve tehꞈ, shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui awˬ to suh kaꞈ ngaˬ hui ve co ha lehˬ g'a teꞈ la ve. Yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ bon chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ lawn miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ htaꞈ caˇ ma hto piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve shaˉ hkiˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ pa htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.